var ég búinn að kveðja Ásdísi, hún flogin heim og ég kominn inn í Egyptaland og bara spenntur fyrir nýjum ævintýrum. Ástandið í Egyptalandi hefur verið óstöðugt frá 2001 þegar að egypska vorið reið yfir og Mubarak forseta var steypt af stóli og að þá hafi komist til valda herskáar fylkingar sem að síðan var steypt af stóli ári síðar af hernum. Síðan þá hafa þessar fylkingar reynt að ná völdum með öllum ráðum. Þeir ákveðu það að herja á ferðamannaiðnaðinn og lama hann með því að drepa ferðamenn og þar með að lama efnahaginn. Og núna voru stjórnvöld að reyna að vernda alla ferðamenn og þar á meðal mig. Þá ég tilbúinn til þess að leggja í hann. Ég að fara til Kaíró frá Sharm el-Sheikh hérna í suðurhluta Sínaískagans. Ég held af stað núna þetta snemma til þess að keyra dálítið af mér hitann. En ég býst við að hann fari yfir 40 stig í dag. Þegar ég að fara út úr borginni, þá ég stöðvar að vega eftirliti og ég spurður spjörunum út. Og svo fara þeir eitthvað inn og út kemur maður. En á lokum sagði hann, heyrðu, bíddu aðeins, það kemur bíll og hann mun fylgja þér til Kaíró. Og þegar að bíllinn kemur að og þá sá sem var í farþegasætinu að hann bendir með puttunum svona og gerir svona mér til vísbendingar það að ég halda mér fyrir framan bílinn. Og ég bara ákvað að misskilja þessa handarhreyfingu þannig að hann væri að leyfa mér að fara frjáls áfram. Og ég bara tók þétt af stað og svo jók ég alltaf hraðan og fylgdist með þeim í speglunum og ég sá bara bláan reyk koma út aftan úr bílnum og svo lokum það bara hvarfa. Og ég var bara komin á fulla ferð. Og síðan þegar ég að nálgast næstu varstöð að þá sé ég hvítklædda lögreglumenn, allir að veifa mér og ég áttaði mig á því að ég var ekki á góðum stað. Svo ég byrjaði á því að taka bara hjálminn upp og þá sagði einn þeirra Íslanda. Og þá bara upphófust þvílík fagnaðarlæti, þannig að séð, þeir bara hlógu og rógu og slógu í bakið á mér og þá hefðu þeir frétt að mótorhjólamanni frá Íslandi sem hafði stungið hertrukkin af. Þú veist, og þeir höfðu bara húmor fyrir þessu, sko. Og mér þess að skapast þarna dálítið skemmtilegt andrúmsloft. Yfirmaðurinn vildi fá mynd af sér á mótorhjólinu og ég leyfði þeim það alltaf hefur vildi fá allir mynd af sér með mér og svo var komið að kveðju stund og þeirri stund gleymi ég ekki. Þeir stóðu allir, kvöddu mig með hermannasið og ég rúllaði áfram. Þetta var alveg stórkostlegt moment, sko. Og þegar ég kom að Súezskurðinum þá hélt ég alltaf að ég væri að fara yfir hann, en það ekki þannig, maður fer undir hann gegnum jarðgöng. Og síðan frá jarðgöngunum þá voru 150 kilometrar til Kaíró. Ég var að ljúka þessum erfiða degi. Hitinn fór upp í 47,5 gráður. Og ég ætla að vera hérna í 2 daga og láta þreytuna líða úr mér. Þó að ég hafi verið að reyna að ýta frá mér öllum hugsunum Súdan, þá varð ég að fara að huga að praktískum atriðum. Til dæmis að kaupa mér tjald og svefnpoka því ég vissi að gistimöguleikarnir voru takmarkaðir. Eins var tjaldið hugsað sem öryggisbúnaður til að skýla mér frá sólinni ef eitthvað hefði komið fyrir.
Eitt af því sem ég þurfti að gera á þessum tímapunkti, það var það að ég þurfti að láta skipta olíu á mótorhjólinu mínu. Verkstæðið var nú svona, við skulum segja að það var svona heldur fábrotið verkstæði, en þegar ég horfði á vinnubröðin hjá þessum mönnum að það var þetta algjöru snillingar. Og þegar ég ætlaði að fá borgunum fyrir, þá sagði hann, "You are my friend, þú ert vinur minn og vinir mínir greiða mér ekki." Þannig að alltaf sagði allt þennan mann, sko. En með nýjum degi þá tókum við nýja ævintýri. Það var vakna snemma og ég hoppaði á bak á kamildýri sem fór með mig inn í sannkallaðan ævintýraheim. Og maður áttar sig ekki á því hvernig menn fóru að því að byggja píramídana fyrir einhverjum 4600 árum með þeim tækjum og tólum sem til voru þá. Það er ofar mannsskilningi. Það sem maður er búinn að sjá í kennslubókum, myndum og svo framvegis, það allt í einu bara raungerðist þarna og maður fékk einhverja allt aðra sýn og nýjan skilning á þetta eitt mesta undur veraldar. Og það sem kom mér líka á óvart, það var það að það eru enn að uppgötast merkar fornminjar. Og aðeins nokkrum dögum áður ég kom fannst grafísi með 40 múmíum. Og það var í hofi, rétt hjá stölluðu píramídunum í Saqqara, þar sem ég var staddur. Leigubílstjórinn sem fór með mig og keyrði mig síðan aftur tilbaka var mjög skemmtilegur og við hlógum mikið saman. Við náðum alveg sérstaklega vel saman. Please, Mr. Christian, if you have your sister, or if you have your sister or your wife, she want to marry from Egyptian, I am ready. Yes. Please help me, okay? I love Christian people so much, okay? Yeah, that's Thank good. you so much for That's a helping. good one. Well, I will show them this and I will discuss the matter with them. Thank you. Nú tók ég stefnuna á borgina Luxor. Ég tók ákvörðun það að fara svona sveitavegina bara til þess að sjá umhverfið og hvort það var einhver mótir þar og taka myndir og slikt. En þarna var svolítið gaman að ferðast þessar sveitir Egyptalands. Svo kom að því að ég þurfti bæði að tanka og líka það að fá mér mat þegar ég stoppaður af lögreglu. Og það sem þeir gerðu þarna í fyrsta skipti, þeir tóku af mér vegabréfið. Við fórum niður á stöð og ég sagði við á einhverjum tímapunkti, afsakið, en ég verð bara að fá næringu núna. Það voru 2 lögreglubíl, 8 lögregluþjónar sem fylgdu mér út á næsta pizzastað. Þetta var alveg með ólíkindi fannst mér. Ég reyndi nú að taka mynd af þessu en var svona laumugbúkast við það, þorði í hálfpartinn ekki, sko. Ég er búinn að vera í lögreglufylgd þessara manna hérna sem eru hérna og þeir ætla að fylgja mér til næstu borgar og það eru 2 tímar. Nú eftir ég var búinn að nærast þá fóru þeir með mig upp á þjóðveg þar sem að annar lögreglubíl tók við þræddum þessar venjulegu leið, þar sem ekki upp á þjóðbrautina. Í næsta lögregluumdæmi og þá var svona vaktaskipti og nýir tóku við. En lögreglubílarnir voru ekki þeir hraðskreiðustu, þeir fóru mjög hægt yfir. Og svo fór hitinn hækkandi og ég var bókstaflega að leka niður. Hello. For how long? For how long? Og ég gæti trúa því á þessar leið að það hafi 15 lögreglubílar fylgt mér. Ýmist 1 eða fleiri. Yes. Do you speak English? Do you speak English? No. Okay, let's go. Go. Fast. Son, you know? Son.
Þá erum við komið með 15. lögreglubíl. Klukkan núna 5 mínútur í 8. Svo þegar við komum inn í borgina þá fundu þeir bara hótel fyrir mig. Svo bara, þetta fínt hótel og þú ert að gista hér. Svo var ég spurður hvenær ætlar að leggja af stað á morgun og ég sagði klukkan 8 en ætlaði að fara klukkan 7. Þannig að ég hugsaði mér, ok, þeir koma það hérna klukkutíma eftir að ég farin.